العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وهلكنا لهم من مثل ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيه من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنتم لو يشاء الله أنتم إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تعودهم وهم يهزمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفع بسور فإذا هم من أجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلمون نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم فامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا شيطانا إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسحناهم على مكانتهم وما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نأمره نكسه بالخلق أفلا يعقلون وما علمناه شيئا ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا أهلكنا لهم مما عملت أيدينا أنفسهم لها مالكون وزللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنه خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونشأ لقاه قال ما يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشيء الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudiuka adyanana wa abadanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna fi kanafik wa amanik wa jiwarik wa ayadik min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa bagin waji wa min syarri kulli jasarin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyah was salamah wa akikna bit taqwa wal istiqamah wa aidna min mujadatin nadamah innaka sami'ud du'a. Allahumma ghafir lana wa liwalidina li auladina wa masyayikhina wa ikhwanina bid din wa li ashabina wa ahbabina wa liman ahabbana bik wa liman ahsana ilaina وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين وصلى اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم
وارزقنا كمال المطابة له ظاهرا وباطنا بأبيه وسلامه برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأطعنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دين محمد النبي. رضينا بالله ربا وبالإسلام دين محمد النبي. رضينا بالله ربا وبالإسلام دين محمد النبي. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قادر يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من به يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من به يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من به يغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن بيته المطهرين وأصحاب المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. البادي الروحي سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته ولروح سيدنا محمد إلى الله عبد بن عيسى وأصوله وفروعهم أن الله يولي درجا بالجنة ويكثر مسباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظون بجاههم وينفعون بهم ويدعون من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البديل الروحي سيدنا وضام الأعظم الفقيه مقدم محمد بن علي بعلوي وأصوله وفروعهم وجميع سادتنا آل بعلوي وأصولهم وفروعهم أن الله يولي درجا بالجنة ويكثر مسباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظون بجاههم وينفعون بهم ويدعون من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البادي الأرواح سادتنا صوبها أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يولي درجا بالجنة ويكثر مسباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظون بجاههم وينفعون بهم ويدعون من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. البديل الأرواح كافة عباد الله الصالحين ووالدين ومشايخنا بالدين وجب الحقوق علينا وعمت أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وإياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويبرد غرب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويشرب عنهم صرارهم ويأبين وإياهم شر الفتان والمحان والمعضيين والمتعدين من قريب أو بعيد ويهري أسعارهم ويجزر أمطارهم ويؤتي كل سائل منا ومنكم سؤال الله لما يؤتي الله ورسوله ويبطو علينا فتوى العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا بخير ولب وعافية
وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزاء النبي عن أمته. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الخطوط الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أن الله يبدأ لنا بالذكر وذكر رسول النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وذكر مولده الكريم وشمائله العظيمة أبواب التعديل والنضرة والتصديق والاستقامة والفرض العادل لجميع أمة الإسلام ويدفع البلاء عنا وعن أهل لا إله إلا الله بمشارق الأرض ومغاربها وأن يلهمنا رشدنا في حركاتنا وسكناتنا أن يثبتنا على الحق بما نقول وبما نفعل وبما نعتقد وأن يرزقنا حسن المتابعة لحاجة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بالأقوال والأقوال والنيات والمقاصد والإرادة والحركات والسكنات في جميع الأحوال والشؤون في الظهور وفي البطون ويرزقنا سبحانه وتعالى حسن الابتداع والشير بالضربه وشرب من شربه وأن دربه صلى الله عليه وسلم إلينا وإلى أهلنا وإلى أولادنا وإلى ذوينا وإلى ضرارنا وإلى من يوالينا وأن يمنع قلوبنا بأنوار الإيمان واليقين والمعرفة وإن جعلنا سبحانه وتعالى ممن ارتضاهم الله لقربه وشرفهم بأحقاق العبودية له المحضة الخالصة وأن يقن الأصوات ويصلح السر والنجوى ويلحقنا بحقائق التقوى وأن يشره صلى الله عليه وسلم بأمته وأن يجعلنا سبحانه وتعالى وأهلنا وأولادنا وأصحابنا قرة أعين له ويجعلنا من أسعد الناس بذكر وذكر هذا النبي المصطفى ومن أسعد الناس بقربه وقرب هذا النبي المصطفى ومن أسعد الناس بحبه وحب هذا النبي المصطفى ويجعلنا من أسعد الناس بعنايته وعناية هذا حبيب المصطفى ويجعلنا من أسعد الناس برضاه ورضا هذا الحبيب المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ظاهرا وباطنا في كل شيء وحال في الدنيا وبرجة والآخرة ويجمعنا به بفردوس الأعلى وهو راض عنا ويجعلنا سبحانه الحظ الأوفر من الاجتماع به في البرجة والاجتماع به في ظل العرش والاجتماع به على الحوض المورود
والاجتماع به عند المرور على الصراط والاجتماع به عند الدخول الجنة صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وأن الله به يصلح قلوبنا وقوالبنا وظواهرنا وبواطننا وشؤوننا كلها، ويدفع عنا السرور كلها، ويله درجات الصالحين من أمتي وجميع الصالحين، ويعيد علينا عوائد النبيين والمرسلين وعلى كل منهم والتابعين بإحسان، ويجيهم عنا خير الجزاء، ويجمعنا بهم بمستقر الرحمة، وهو راد عنا من غير سابق عجب ولا ائتبان ولا فتنة ولا حساب، وبنيات كشف البلاء عنا وعن جميع المسلمين بالظواهر والخفايا، وأن يحبنا الله على المزايا ويلهكنا بخيار السرايا، ويصلح لنا كل شأن ظاهرا وباطنا بالدارين، ويخدم لنا بأكمال الحسنى بخير ولب وعافية، وعلى ما نواه الصالحون وعلى ما ينويه الصالحون، على ما أحاط به علم ربنا الله الرحمن الرحيم من صالح النيات لنا ولأمة أجمعين، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وسلم. الفاتحة. يا رب صل على محمد حبيبك شافع المشفع. يا رب صل على محمد حبيبك شافع المشفع. يا رب صل على محمد أعلى الورى رتبة وعربا. يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وعوسا. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسا. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا. يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع. يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع. يا ربي صل على محمد وأصله القلب وعفو وانفع. يا ربي صل على محمد وأصله القلب وانفع. يا ربي صل على محمد واكب المعادي وصرفه وردا. يا ربي صل على محمد واغفر المعادي واصرفه وردا. يا ربي صل على محمد نحل بحسنك الممنع. يا ربي صل على محمد نهل في حسنك الممنع. يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأربع. يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأربع. يا ربي صل على محمد واجعل لنا بالجنان مجمع. يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع. يا ربي صل على محمد ربي بنا خير خلقك اجمع. يا ربي صل على محمد رفيق بنا خير خلقك أجمع.
محمد صل وسلم عليه يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل وسلم عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا حديثي رويدا وانشد أمام ركبي في ركبي أريب أحد معهم قلبي من لي إذا أهزو لقلبي من لي إذا أهزو لقلبي يا حديثي رويدا وانشد أمام ركبي في ركبي أريب أضوء قلبي قلبي إذا أغضى لقلبي بلي إذا أغضى لقلبي شددوني في البوادي أحزوا مني فؤادي شددوني في البوادي أحزوا مني فؤادي من لي إذا أهزوا بقلبي من لي إذا أهزوا لقلبي يا حديثي رويدا وانشد أمام ركبي في الركب أريب أضم قلبي إذا أغضى لقلبي من لي إذا أغضى لقلبي وسعد فيهما هم لا ولا تنسك سواهم وسعد فيهما هم
الركب في الركب لي قريب أغض والقلب من لي إذا أغض لقلبي من لي إذا أغض لقلبي يا إلهي يا محب فبطيبة لي حبيب يا إلهي يا محب فبطيبة لي حبيب أرجو يشفع لنا من ذنبي أرجو يشفع لنا من ذنبي يا حديثي رويدا وانشد أمام الركب في الركب لي قريب أغض القلب من لي إذا أخذ لقلبي من لي إذا أخذ لقلبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشبع خصنا وحبانا معالك الأطهار معدن سرك الأسماء فهم سبل النجاة حمانا وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا وتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجانا. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها النشوانا. أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النبات سحانا. لا يسمع بذكر طه المصطفى إلا به انتعث وأضحى برانا. فاحتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا. حال المحبين كذا فاسمع إلى شيار المشفع وارهب الآذانا. وانشد إلى أوصاف طه المجتبى وحضر لقلبك يمتلع وجدانا. يا ربنا بك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا رب ما كثر الصفا بمحمد اغفر لنا يا سامع
بسرنا لسوانا يا ربنا كتوسطا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا ضالنا يا كنت راجيا وصلنا واترك مناك إن أردت منانا ربنا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا واجعل وقوفك وبغيت ببابنا فلعل أن تغضى بنا وترانا ربنا كتوسطا لمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا ما علمت بأننا أهل الوفاء ومحبنا ما زالت تلوانا يا ربنا كتوسطا لمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا اتكم هوانا إن أردت رضانا وغذرت بحب سرنا لسوانا ربنا كتوسطا لمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا ونور طه عبده منا به في ذكره عازم به منانا هو رحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واقدوا به فرحانا مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا واستشيرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان بين تراب وبين ماء فاستفيق من غفلة أنزى وكن يقظانا صلى الله عليه وانظر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا صلى الله عليه لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى برهانا
روزيانا صلى الله عليه فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاه لإله عصانا صلى الله عليه طهره الله وما اختراه وما بروك مثله إنسانا صلى الله عليه وبحبه وبذكره والنسر والتوكير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله هذا وقد نسر الإله نعته في الكتب بينها لنا تبيانا صلى الله عليه ميثاق النبيين لما أتيتكم من حكمة إحسانا صلى الله عليه وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا صلى الله عليه والبشر الأقوام هم بالمصطفى أعدم بذلك رتبة ومكانا صلى الله عليه وإن جاء الأخير مكتم يمشون تحت لواء من نادانا صلى الله عليه يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع نقدت لا عتوانا صلى الله عليه حتى ترفع وسطط وكل يسمع لك نجم فهرك بانا صلى الله عليه ولواء أولنا أدلنا الجنان صلى الله عليه وأكرم الخلق يا الله أنا فلقد هباك الله منه حنانا صلى الله عليه فترضى جل من وعد قاصر أن أطاه نحانا صلى الله عليه بالله كرزقرا واشفي محمدين كيما تزيها عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا وارد الأنس والأفراح في السهر أزهت ما بفؤادي من لظى الكدر يا والد الأنس والأفراح في سهري أزهت ما بفؤادي من لظى الكدر زاد ما بفؤادي من لظى الكدر نسأل الإبطال ممطرة محضرة ترب بالأسب والزهر يا والد الأنس يا فوج سكانها بالفوج والظفر
لأذكرها يوما وبها جنون فيرهل الحسن من قلبي مع الضجر والد الأنس والأفراح في سهري أزهت ما في فؤادي من لظى قدري يا وارد الأنس والأفراح في السهر أجهت ما بفؤادي من لظى القدر هوت حبيبا به الأقوان عثيرة بالدور رآه في سحل وفي وأري والد الأنس والأفراح في سهري أزهت ما في فؤادي من لدى القدر دارا سكيا تكيا سيدا غدان يضيء في الكون لي أحل الكون كالقمام فرد الجلالة بحر الجود انتره في هالة الجود تال والجود كالمطر والد الأنس والأفراح في سهري أزهت ما في فؤادي من لظى قدري اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله لما دنا وقت بروج لأحمد أن إذن من ما شاءه قد كان حملت به الأم أمينة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا من والد المختار عبد الله عبد أبد لمطلب رعى البرهان قد كان يغمر نور طه وجهه وصار إلى الابن المصون عيانا وهو ابن حاشم الكريم شحم ابن أبد من بن قصي كان والده يدعى حكيما شأنه كدي اعتلى عدد بذلك شانا وعبت أصول المصطفى حتى ترى في سلسلة عصوله أدنانا وهناك كب واعلم بربح إلى اسمالا ما إلى كان للعبي معوانا وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النصوانا وبها أحط لب من رب السماء أغفى العجاء والهم والأحزان ورعت كما قد جمع عملت به أن المهيمن شرف الأكوان بالدعي من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأطرعت رضوانا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا
إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لذة عبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتنزلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا وقبيل فذر أبرز الصنف الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أبرز الله المشفع صاحب القدر المرفع فملا النور نواحي برسول الله أما كل الكون أجمع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك نكست أصنام شرك وبنا الشرك تصدع ودنا وقت الهداية برسول الله وحمى الكفر تصدع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أهلا وسهلا فيك يا ذا القدر الأرفع وإمام للرسالة من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الحشر ملكون لك كل الخلق تفزع وينادون ترى ما قد دها من هول الأفضاع يا
نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا أنت فتسجد وتنادى شفع تشفع فعليك الله صلى ما بدا النور وشعشع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله بك رحمننا سأل وإله العرش يا سماء يا عظيم المن يا رب شملنا بالمصطفى جمال صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا به فانظر إلينا واهدنا به كل مطمع وكفينا كل البلايا ودفع الآفات والأفات صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا يا رب أغثنا يا الله في حياها الطالية مع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الحادي المشفع يا الله واختم العمر بحسنى يا الله وحسن العقبى ومرجع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الحادي المشفع يا الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على
وسلم وصلاة الله تغشى من له الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد الترى وآله والصحابة ما سنشا صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا ناعما حمدا شاكرا حمدا يوافي نعمك مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تهي القلوب تهيج الأشجان. والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا. لكن حبا في السرائر قد دعا لمدين صفوة ربنا وهدانا يا الله. وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع العين فكرنا ورجانا يا الله. للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا يا الله. مختاره وحبيبه وسفيه زين الوجود به الإله هبانا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا عجب دعوانا. أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأهوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطأنا. واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدام الحبيب خطانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا. واربط به في كل حال هب لنا وهبال من عود ومن والانا. والمحسنين ومن أجاب نداعنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا. والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا. ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا. وانصر بنا سنة طه في بقاع العرض واقمع كل من عادانا. وانظر إلينا يا ربنا واسقنا كأس الحنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا. واقض لنا الحاجات وحسن ختمنا عند الممات وأصلح نقبانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. بالمصطفى صل عليه وآله ما هر قدره الصباق صانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسل الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين بسره وبنور بركة الفاتحة. حضرة النبي.
warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-ulama al-muallif al-musannif qutb al-irshad wa ghusl al-ibad wal bilad hujjatuna indallah wa wasilatuna ilayh. Habib Abdullah bin Ala bin Haddad fi ta'alifi nasadiyina wasayil imaniyah radhiyallahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi'ulumi fi darin amin wa radhiyallahu ta'ala ankum ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahi rabbil alamin ila akhirullah alam. Sama-sama kita hormati, kita muliakan para habaib yang bersama kita malam hari ini. Orang-orang tua kita terutama Ami Saleh Al-Khairit, Ami Abdul Rahman Az-Zaggab, Ami Ahmad bin Saleh Al-Hamid, Ami Uthman Al-Durus, Ami Agil bin Muhsin Habsyi Abdul Razak Al-Idrus, para habaib yang lainnya, Ustaz Jamil, para asatid yang lainnya. Mudah-mudahan Allah berikan mereka semua sehat afiat, luaskan rezekinya, disampaikan hajatnya. Hadirin hadirat terutama segenap pengurus masjid yang kita cintai Darun Ni'mah dan segenap kru MR yang mudah-mudahan semua diberikan sehat afiat oleh Allah, diluaskan rezekinya, sampaikan segala hajatnya, Allahumma amin. Insyaallah saya di sini di Darun Ni'mah akan baca kitab Nasaih Diniyah wal Wasayil Imaniyah karya Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad Sahibur Ratib. Insyaallah setiap di sini saya akan baca kitab ini. Kitab yang dinyatakan oleh para ulama kita sebagai ringkasan kitab Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. InsyaAllah setiap sini insyaAllah saya akan bacakan kitab ini ya. Sebelum kita mulai, kita bacakan Fatihah kepada pengarang kitab Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Haddad, kepada orang tua beliau, guru-guru beliau, anak cucu beliau, para murid beliau, pencinta beliau sampai hari kiamat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat kedudukan beliau di atas kedudukan yang pernah Allah berikan, dan mudah-mudahan Allah insyaallah berikan keberkahan, manfaat besar insyaallah dalam karya beliau ini bagi semua kita dan kaum muslimin. Dan apapun diniatkan oleh para salaf kita dalam pembukaan mereka membaca setiap kitab, mudah-mudahan kita niatkan dan kita masukkan niat kita dalam niat mereka. Fi afiyah wa ila hadratin Nabi sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Al-Haddad memulai karyanya kitab An-Nasaih Diniyah wal Wasayil Imaniyah, nasihat-nasihat yang ada kaitan yang berkenaan dengan agama, dan wasiat-wasiat yang ada kaitannya dengan iman, nasihat keagamaan dan wasiat keimanan, dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Kalimat Bismillahirrahmanirrahim merupakan kalimat yang biasa dipakai oleh para ulama kita ketika mereka mengawali setiap karya mereka. Pasti biasanya kita temukan, kita dapatkan setiap kali kita membaca karya ulama kita, maka kita akan dapatkan pertama yang mereka tulis ketika mereka mengawali karya mereka adalah kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Dan kalimat inilah yang biasa ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala ketika setiap kali Allah Subhanahu wa taala awali setiap kitab suci yang Allah turunkan kepada setiap nabi dan rasul dari semenjak Nabi Allah Adam sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kebiasaan Allah Subhanahu wa taala, Allah awali kitab tersebut, wahyu tersebut yang tertulis, tercatat terhadap setiap nabi rasul yang Allah utus kepada mereka umat dengan bahasa mereka masing-masing, selalu diawali dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim.
Kitab dari kitab Allah turunkan kepada Nabi Allah Adam. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab yang Allah turunkan kepada setiap Nabi Rasul. Nabi Allah Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kepada Nabi Allah Daud. Bismillahirrahmanirrahim. Kepada Nabi Allah Musa, Isa dan semuanya. Yang ulama mengatakan ada kurang lebih 104 kitab suci yang pernah Allah turunkan dari semenjak Nabi Adam sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang mengatakan 114, ada yang mengatakan selainnya. Yang jelas termasuk bagian daripada keimanan kita, dan ia merupakan bahkan dari bagian rukun keimanan kita, yang iman kita tidak akan dibenarkan dalam agama secara agama kecuali dengan beriman kepadanya, adalah iman bil kutub, iman dengan kitab-kitab suci yang pernah Allah turunkan kepada setiap nabi dan rasul. Dari kitab-kitab suci yang banyak itu, maka wajib yang harus kita ketahui ada 4 kitab suci. Kitab Zabur yang Allah turunkan kepada Nabi Allah Daud, kitab Taurat yang Allah turunkan kepada Nabi Allah Musa, kitab Injil yang Allah turunkan kepada Nabi Allah Isa, dan kitab suci kita Al-Quran yang Allah turunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya kita beriman bahwasanya apa yang Allah Subhanahu wa taala telah wahyukan kepada Nabi Rasul tersebut, yang sudah dinukil oleh mereka dengan setiap bahasa-bahasa yang mereka miliki, karena Allah Subhanahu wa taala ketika Allah berbicara, berwahyu tidak dengan bahasa apa-apa, bukan dengan bahasa yang sama dengan yang kita miliki, tapi itu nanti disampaikan oleh malaikat Jibril sesuai dengan yang diinginkan oleh Allah dengan bahasa masing-masing, karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan sebagai bangsa Arab, suku Arab, maka ia berbahasa Arab, maka kitab suci yang Allah turunkan kepada beliau dengan berbahasa Arab. Kita meyakini semua yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada setiap nabi rasul, yang biasanya melalui malaikat Jibril sebagai pembawa wahyu kepada setiap nabi dan rasul, semua yang disampaikan oleh malaikat Jibril yang datangnya dari Allah kepada setiap nabi rasul, kepada nabi-nabi tersebut dan nabi kita Muhammad, itu semua benar adanya datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, dan semua yang ada di dalamnya benar, tidak boleh dipungkiri, tidak boleh didustakan. Kita harus meyakini semuanya benar yang Allah turunkan kepada mereka, yang tidak direvisi atau dirubah oleh tangan-tangan jahil dari pengikut-pengikut para nabi dan rasul tersebut. Ya. Artinya yang memang Allah turunkan kepada mereka, yang memang itu bagian dari firman Allah, kita benarkan, kita beriman kepadanya bahwasanya itu hal yang benar. Begitu juga terutama kitab suci kita Al-Quran, yang alhamdulillah satu-satunya kitab yang masih tersisa, yang dijaga oleh Allah dari tangan-tangan yang jahil, yang merubahnya, merevisinya, dan Allah sudah janjikan itu kepada kita dalam firman-Nya, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Allah mengatakan sesungguhnya nahnu, kamilah, nazzalna yang telah menurunkan, kamilah al-dzikr, Al-Quran. Nama Al-Quran banyak, diantaranya namanya az-zikir, karena Al-Quran sebagai bahan kita untuk mengingat Allah dan mengingatkan diri kita dan lain sebagainya. Wa inna lahu lahafidun, dan sesungguhnya kami lahu baginya lahafidun, sungguh akan menjaga. Artinya dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala kitab suci Al-Quran yang kita miliki, yang kita baca sebagaimana yang dahulu mereka para sahabat Nabi besar Muhammad membacanya. Alhamdulillah. Kita harus beriman dengan semua yang ada di dalam, semua yang ada di dalamnya. Dari kitab-kitab suci tersebut yang Allah turunkan kepada setiap nabi rasul, selalu Allah awali dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan kita lihat kitab suci kita Al-Quran yang 114 surat itu selalu diawali dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim, kecuali hanya satu surat yang tidak diawali dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim, surat Bara'ah atau surat At-Taubah namanya. Itu tidak diawali dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim karena tidak pas dengan awal ayatnya. Bara'atun minallahi wa rasulih, arti Allah sedang tegas nampak keagungan, keperkasaan Allah Subhanahu
wa taala pada awal ayat, jadi tidak diawali dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim. Dan ulama sepakat bahwasanya bismillahirrahmanirrahim merupakan bagian daripada Al-Qur'an. Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal bersepakat bahwasanya bismillahirrahmanirrahim bagian daripada Al-Qur'an dan bagian daripada kitab suci yang pernah Allah turunkan kepada setiap nabi dan rasul. Cuman mereka berselisih pendapat apakah bismillahirrahmanirrahim adalah bagian dari setiap surat yang ada, artinya dia adalah awal surat yang ada, atau ia merupakan surat mustaqillah, surat tersendiri namanya dituliskan, diturunkan karena untuk memisahkan antara satu surat dengan surat yang lainnya. Bismillah. Kalau Imam Syafi'i, beliau berfatwa bahwasanya bismillahirrahmanirrahim merupakan bagian daripada surat Al-Fatihah dan awal dari setiap surat yang Allah turunkan kepada setiap Nabi Muhammad dari setiap suratnya. Tapi ulama yang lain seperti Imam Abu Hanifah dan lainnya, beliau lebih memilih bahwasanya bismillahirrahmanirrahim bukan daripada sebagian setiap surat yang ada, ia adalah surat mustaqillah, surat yang tersendiri. Maka kalau kita baca namanya tidak baca bismillah ketika kita mengawali surat tidak bermasalah. Tapi Imam Syafi'i, beliau berpendapat terutama Al-Fatihah, beliau mengatakan awal surat Al-Fatihah adalah kalimat bismillahirrahmanirrahim awalnya, karena Rasulullah mengatakan dalam sabdanya, wa bismillahirrahmanirrahim ihda ayati wa bismillahirrahmanirrahim ayatun minha. Kalimat bismillahirrahmanirrahim merupakan salah satu ayat dari surat Al-Fatihah. Dalam kalimat riwayat lain adalah salah satu dari surat namanya dari salah satu dari ayat-ayat yang ada dalam surat Al-Fatihah yang ada 7 yang di dalamnya ada 7 ayat, ada atau as-sab'ul mathani. Maka bagi seseorang yang berpegang dengan mazhab Syafi'i, kalau dia membaca Fatihah wajib dia awali dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim, terutama di dalam sholat, karena termasuk rukun sholat membaca surat Fatihah. Sholat tidak akan sah kalau tidak dibacakan surat Al-Fatihah dalam mazhab Syafi'i. Dan Fatihah harus diawali dengan bismillahirrahmanirrahim, karena bismillah adalah salah satu ayat dari surat Al-Fatihah. Maka beliau berpendapat kalau begitu barang siapa dari pengikut mazhab Syafi'i ketika baca bismillah, baca Fatihah tidak baca bismillahirrahmanirrahim, maka Fatihahnya tidak sah, artinya Fatihahnya harus diulangi kembali. Andaikan dia punya imam tidak baca Fatihah, maka kita sebagai makmum bermadzhab Syafi'i ketika waladhdallin amin, dalam mazhab Syafi'i imam wajib baca Fatihah, makmum wajib baca Fatihah, yang sholatnya sendirian wajib baca Fatihah. Tidak baca Fatihah maka tidak sah sholatnya, rakaatnya kalau tidak sah rakaatnya berarti tidak sah sholatnya. Jadi kita waladhdallin amin, maka kita makmum baca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah sampai waladhdallin, dan tidak boleh makmum tidak baca Fatihah kecuali makmum masbuk, makmum yang ketinggalan. Masbuk itu ketinggalan itu kalau dia ikut pertama kali imam sholat Allahu Akbar, kalau dia mulai bismillahirrahmanirrahim belum selesai waladhdallin imam sudah rukuk, itu namanya masbuk. Masbuk tidak wajib menyempurnakan Fatihah, bahkan makmum masbuk tidak wajib membaca Fatihah kalau tidak sempat. Fatihahnya ditanggung oleh imamnya. Kalau makmum masbuk mengatakan Allahu Akbar, imam Allahu Akbar rukuk, maka makmum Allahu Akbar rukuk walaupun belum sempat dia baca bismillahirrahmanirrahim. Karena hebat bismillahirrahmanirrahim. Surat Fatihah surat yang hebat, surat yang Allah istimewakan kita umat Nabi Muhammad, yang tidak Allah berikan kepada umat-umat sebelum kita. Hanya Allah khususkan kepada kita umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang namanya ada kurang lebih 20 atau lebih nama surat Fatihah. Raqiyah, Kafiyah, Waqiyah, Syamilah, Al-Quran, Al-Dzikir, Ummul Kitab dan lain sebagainya Al-Fatihah. Kita dapatkan Al-Fatihah dimulai bismillahirrahmanirrahim, bahkan setiap surat diawali dengan bismillahirrahmanirrahim. Dan Nabi kita Muhammad mendidik kita untuk selalu memulai perkara yang dianggap baik atau penting diperhatikan oleh syariat. Dalam sabda beliau mengatakan, kullu amrin dibal la yubda fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aghdha. Setiap perkara yang dibal,
Ribal itu perkara yang dianggap penting, diperhitungkan oleh syariat. Maka kalau tidak diawali perkara itu dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim atau bismillah, maka fahuwa aqta, maka ia terputus, tidak nyambung. Artinya berkahnya kurang sempurna atau tidak sempurna atau tidak berkah. Walaupun dia sempurna, seperti binatang yang punya buntut, harusnya ia punya buntut. Kucing harusnya punya buntut. Ketika ada kucing yang tidak buntut, kira-kira kayak apa? Agak sedikit janggal, kurang nyaman dilihat. Begitu juga namanya agata. Kalau kitab itu tidak namanya diawali dengan bismillah, kitab itu terputus, kurangnya walaupun masya Allah tapi kurang nyaman. Ada yang kurang. Itu namanya agata dalam riwayat, abtar dalam riwayat adzam. Maka kita dianjurkan oleh Nabi kita Muhammad untuk mengawali setiap perkara, apalagi yang baik, maka kita mengawalinya dengan kalimat bismillah atau bismillahirrahmanirrahim. Dan Rasulullah mendidik kita bangun tidur, ada riwayat membaca bismillahirrahmanirrahim. Buka pakaian untuk ke kamar mandi, bismillah atau bismillahirrahmanirrahim, atau bismillahi alladzi la ilaha illahu kalau kamar mandi. Kalau kita masuk kamar mandi, bismillah Allahumma inni a'udzubika minal, makan juga seperti itu, minum juga seperti itu, keluar rumah juga seperti itu, bismillah amantu billah tawakkaltu alal. Naik kendaraan otomobil, apapun otomobilnya, mereknya sama saja, bismillah. Bismillah itu adalah tanda pengakuan seseorang manusia ia adalah sebagai hamba Allah. Bismillah itu kata ulama, bismillah itu ba' lil isti'anah wa tabarruk. Ba' itu untuk meminta bantuan, pertolongan dan minta berkah. Artinya ya Allah, dengan memohon bantuan, pertolongan dan mengharapkan berkah dengan nama yang maha luhur, Zat yang maha segalanya, Allah yang memiliki sifat Ar-Rahman Ar-Rahim, mengharap dari Zat yang maha agung yang memiliki sifat Rahman Rahim itu agar Allah Ar-Rahman Rahim itu membantuku dalam melakukan pekerjaan ini, dan aku harap pekerjaan ini ia berkahi. Itu bismillah. Seperti bismillah. Ketika kita makan, bismillah ya Allah, minta bantu untuk aku makan karena aku tidak memiliki daya upaya kekuatan kecuali dengan bantuanmu ya Allah. Jadikan makanan ini berkah bagiku, jadikan minum ini berkah bagiku, jadikan pakaian ini berkah bagiku, jadikan masuknya aku ke kamar mandi ini berkah kebagiku, keluarnya aku ke rumah ini berkah bagiku, masuknya aku ke rumah berkah bagiku. Sehingga tambah baik, tidak habis kebaikan yang kita dapatkan dari Tuhan kita Allah subhanahu wa ta'ala. Ya khair. Karena bismillahirrahmanirrahim ini kalimat yang secara tidak sengaja kita gunakan memang sebagai didikan Allah dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai tanda penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bismillah tidak boleh dipakai untuk memulai perkara yang makruh dan haram. Kalau perkara itu makruh, maka makruh perkara itu kita awali untuk melakukannya dengan mengucapkan bismillah. Kenapa? Karena Allah larang kita untuk berbuat makruh. Masa kita minta bantuan kepada Allah, bahkan minta diberkahi lagi untuk kita melakukan kemakruhan? Tidak pas. Allah larang kok kita minta berkah lagi. Ujar Allah, mucil nih hambaku ini. Apalagi yang haram. Apalagi yang haram. Tidak boleh kita minta. Karena Allah melarang kita untuk melakukannya. Maka ketika kita melakukan yang makruh kita awali dengan bismillah. Ketika kita hendak melakukan yang haram kita awali dengan kalimat bismillah. Kadang-kadang kebiasaan orangnya karena bismillah, kadang-kadang yang haram juga kadang-kadang bismillah. Tapi
Kalau kita tahu jangan bismillah, yang baik aja atau perkara yang tidak ada kaitannya dengan makruh yang haram tidak jadi masalah. Dan kalau sesuatu itu mubah, tidak ada sunnahnya, tidak ada wajibnya, tidak ada makruhnya, tidak ada haramnya, mubah. Seperti pena di sini kita pindahkan di sini, atau barang kita, baju kita, atau kita melangkah ke sini yang tidak ada namanya sunnahnya, langkah kita itu bismillah namanya hukumnya mubah untuk kita baca. Tapi bismillah merupakan bagian daripada zikir yang hebat, yang luar biasa. Karena bismillahirrahmanirrahim merupakan intisari surat Al-Fatihah yang 7. Surat Fatihah yang 7 itu yang Allah istimewakan kita disari dengan kalimat bismillahirrahmanirrahim. Yang mana surat Fatihah yang 7 itu adalah sari daripada Al-Quran yang 30 juz. Al-Quran kita yang 30 juz itu disari menjadi surat Fatihah yang 7 ayat. Al-Quran kita yang 30 juz ini adalah sari, intisari dari kitab suci yang Allah pernah turunkan dari semenjak Nabi Adam sampai Nabi Allah Isa. Intisari ada dalam Al-Quran, bahkan Al-Quran lebih daripada setiap kitab suci yang pernah Allah turunkan dari semenjak Nabi Adam sampai Nabi Isa. Kandungannya, isinya, pengetahuannya, rahasianya, hikmahnya dan lain sebagainya lebih. Allah sudah nyatakan itu dalam Al-Quran. Allah sudah nyatakan itu dalam Al-Quran, dalam surah Al-Kahfi, dalam surat Al-Luqman Allah mengatakan hal tersebut. Andaikan kami jadikan lautan midada li kalimati rabbi, sebagai midad, sebagai tinta untuk menguraikan kalimat-kalimat Tuhanku Allah. Artinya untuk menguraikan Al-Quran, menjelaskan Al-Quran, mentafsirkan Al-Quran, mentakwilkan Al-Quran, mengungkap isi, rahasia, ilmu, hikmah yang berkenaan dengan Al-Quran. La nafidal bahru qabla an tanfada kalimat rabbi walau ji'na bimislihi madada. Maka habislah lautan itu sebelum selesai ia menguraikan isi Al-Quran, walaupun kami tambahkan lagi madada, tambahkan lagi sebanyak lautan itu Al-Quran namanya sebagai tinta. Kalau dipakai lagi untuk menguraikan Al-Quran, habis belum selesai ayat Al-Quran. Kalau kami tambahkan lagi, habis masih belum selesai ayat Al-Quran. Kalau kami tambahkan lagi, habis masih belum selesai ayat Al-Quran. Itulah Al-Quran yang kita punya, hebat, luar biasa. Mau cerita apa ada, mau cerita makhluk yang pertama, dari yang pertama min awalin sampai akhirina, ada semua dalam Al-Quran, ada semua dalam Al-Quran. Dan kita harus tahu umat yang amat sangat membela Ruhullah Nabi Allah Isa yang dinyatakan oleh Al-Quran bahwasanya Al-Quran mengangkatnya, angkat. Dan sekarang Nabi Allah Isa di langit yang kedua sebagai penjaga pintulah langit yang dijumpai oleh Nabi kita ketika beliau Isra Mi'raj bersama sepupu beliau Nabi Allah Yahya bin Zakaria. Nanti Nabi Allah Isa di akhir zaman beliau akan diturunkan oleh Allah sebagai seorang Nabi Rasul, umat Nabi besar Muhammad dan sahabat Nabi Muhammad. Kalau umat sebelum kita Nasrani, mereka mengatakan Nabi Isa disalib, dibunuh, mati, habis. Cerita Nabi Isa habis. Dia mengorbankan dirinya buat umat, habis. Dan saat ini bisa kita lihat di mana-mana beliau disalib. Tapi untuk kita umat Nabi Muhammad, kita bela Nabi Isa. Nabi Isa tidak disalib, Nabi Isa hidup. Nabi Isa adalah Nabi Rasul utusan Allah. Dari 25 Nabi yang Allah jadikan bagian daripada ulul azmi yang Allah angkat hidup-hidup, dan Allah akan turunkan hidup-hidup. Kapan akan turun? Nanti akan ada waktunya. Ketika datang Imam Mahdi, tak lama lagi insya Allah akan datang Imam Mahdi. Setelah datang Imam Mahdi muncul Dajjal. Setelah muncul Dajjal, akhir waktu Dajjal berada di dunia 40. Ada yang mengatakan 40, tidak tahu. Rabi mengatakan Rasulullah ngomong 40 hari atau 40 bulan atau 40 tahun, jelas 40. Selesai akhir masa Dajjal, muncul Nabi Isa. Turun Nabi Allah Isa. Turun, salat subuh bersama Imam Mahdi. Nabi Isa dan Imam Mahdi lah mencari di mana Dajjal, tempat Dajjal, dan mereka berdua membunuh Dajjal. Selesai itu, hidup manusia umat ini dalam keadaan yang luar biasa 7 tahun kurang lebih.
Tidak ada satu sama lain saling membenci. Tidak ada dua orang umat yang saling membenci. Tidak ada. Semua akur, semua aman, Adam, ayam dan semuanya. Bahkan kala itu ada dia mengatakan orang itu cari orang yang mau menerima sedekah. Dipaksa tidak mau ada yang nerima. Dipaksa untuk terima sedekah tidak ada yang mau. Masya Allah. Kita yang bela Nabi Allah Isa. Kita yang mengangkat kedudukan Nabi Allah Isa. Sementara umat yang mengaku dia mempertuhankan Nabi Isa, ternyata keyakinannya jauh di bawah keyakinan kita. Andaikan mereka ingin baca Al-Quran dan sabda-sabda Nabi besar Muhammad, mereka akan dapatkan kejelasan tentang apa yang mereka perselisihkan ada dalam Al-Quran dan ada dalam sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna hadal Quran, Rasulullah Allah mengatakan sesungguhnya Al-Quran ini yakusu ala Bani Israel, ia menceritakan, mengkisahkan terhadap Bani Israel. Nabi Musa Bani Israel, Nabi Isa Bani Israel. Dari semenjak Nabi Allah Ya'qub punya anak Nabi Yusuf dan anak-anaknya itu namanya keturunannya Bani Israel. Dan banyak nabi dan rasul yang diangkat oleh Allah dari bagian daripada Bani Israel. Karena hebatnya banyaknya nabi dan rasul yang Allah angkat kepada mereka sampai mereka menyatakan nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Kami adalah anak-anaknya Allah dan para kekasih-kekasihnya Allah. Ujar ya Bani Israel, ujar Siddin. Tapi alhamdulillah kita umat Nabi Muhammad yang Allah angkat kedudukan kita setinggi-tingginya. Yang Allah istimewakan kita tidak seperti yang Allah istimewakan umat-umat sebelum kita. Bahkan nanti semua umat melihat istimewa umat Nabi Muhammad. Allah haramkan satu umat untuk menginjak surga sebelum masuk umat Nabi Muhammad. Tidak pernah kita tidak ada di antara kita umat Muhammad mengaku kita ini anak Allah dan para kekasih Allah. Alhamdulillah. Tapi mereka dengan lantangnya mengatakan nahnu abna'ullahi wa hibba'u. Allah mengatakan kul falima yu'adzibukum bidunubikum. Katakan wahai Muhammad, kenapa Allah adab kalian karena sebab dosa-dosa kalian? Bal antum basyarum mimman khalaq. Bahkan kalian hanyalah seperti manusia dari makhluk-makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masa kalian bersama dengan manusia-manusia selain kalian? Walaupun di masa-masa mereka ada masa keemasan, Allah angkat mereka setinggi-tinggi langit. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, itulah Al-Quran yang dipesan kita oleh Nabi Muhammad untuk kita pegang teguh di akhir zaman. Jangan kita tinggalkan. Addu alaiha bin nawajid ke Rasulullah. Pegang kuat-kuat sebagaimana kalian kita menggenggam itu dengan geraham kalian. Begitu juga kalian pegang Al-Quran kuat-kuat. Dan Al-Quran bukan hanya sekedar bacaan yang dibaca dan dihafalkan, tapi harus direnungkan maknanya, isinya dan diamalkan. Bacaan amalan. Perintah salat harus diamalkan, perintah zakat harus diamalkan, perintah puasa harus diamalkan, perintah taqwa amaliyah Al-Quran yang luar biasa. Allah Subhanahu wa taala istimewakan, muliakan Al-Quran yang Allah turunkan, anugerahkan kepada kita sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dinyatakan langsung oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang sahih, man qara harfan min kitabillah falahu fi kulli harfin hasanah wal hasanatu bi asyri amsalha la aqulu alif lam mim harf walakin alif la harf wa lam harf wa mim harf atau kama qala alaihi salatu wasallam. Rasul mengatakan barang siapa membaca satu huruf dari Al-Qur'an, barang siapa membaca satu huruf dari Al-Qur'an, satu huruf, maka baginya setiap satu hurufnya satu kebaikan, dan satu kebaikannya akan dibalas oleh Allah dilipat gandakan menjadi 10 kebaikan. Aku tidak mengatakan alif lam mim satu huruf, tapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Alif lam mim 3 huruf, 30 kebaikan. Nilai satu kebaikan yang akan kita dapatkan lebih baik, lebih istimewa, lebih mahal, lebih kekal daripada dunia seisinya. Yang kita punya, lihat, Masya Allah, luar biasa. Setiap pagi batu bara berapa puluh ponton yang keluar, berapa miliar itu yang keluar. Tapi yang kita dapatkan setiap satu hurufnya bukan ponton yang ada, lebih baik daripada dunia seisinya. Lebih baik daripada dunia.
kalau kita baca, Imam Ali bin Abi Thalib mengatakan itu kalau kita baca di luar sholat tidak dalam keadaan berwudu. Kalau kita baca di luar sholat dalam keadaan berwudu, setiap satu hurufnya Allah akan berikan 25 kebaikan. Kalau kita dalam keadaan di luar sholat, kalau kita dalam keadaan sholat, berdiri sholat kita wajib atau sunnah, setiap satu hurufnya 100 kebaikan. Kalau kita sholatnya duduk, setiap satu hurufnya 50 kebaikan. Yang tadi nilai satu kebaikannya lebih baik, lebih istimewa, lebih mahal daripada dunia seisinya. Alhamdulillah. Bacaan yang hebat. Lihat aja sudah ibadat, apalagi bacanya. Kalau kau pengen duduk dengan Allah Subhanahu wa taala, ana jali semandakar ini, kalau kepengen diingat oleh Allah Subhanahu wa taala, bacaan yang paling ideal, zikir yang paling ideal yang kita baca adalah Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kalimat yang hebat yang mengingatkan dan menyadarkan kita hamba Allah kita la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Karena manusia ini sering lupa, sering melampaui batas, sering lupa diri, sering lupa jati dirinya. Kapan seorang manusia itu lupa jati dirinya? An ra'ahu staghna, ketika ia melihat dia merasa cukup, merasa kuat, merasa kaya, merasa tidak membutuhkan selainnya. Itu kalau sudah seperti itu, pasti innal insana la yatgha, pasti dia akan lupa daratan, lupa diri. Tapi kalau dia merasa la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim, insyaallah tidak akan lupa diri, karena dia tahu dia memiliki daya, kemampuan untuk menjauhkan dirinya dari perbuatan maksiat kepada Tuhannya Allah, dan tidak punya daya, kekuatan untuk melakukan ketaatan kepada Allah illa billah, kecuali dengan izin dan bantuan Allah Al-Aliyyil Azim, yang maha tinggi, yang maha agung. Kita semua mampu karena Allah, bukan karena kita kuat, bukan karena kita piawai, bukan karena kita abisinda. Semua yang kita lakukan itu karena memang Allah bantu kita untuk melakukannya. Maka yang bermaksiat kepada Allah jangan putus asa, karena Allah panggil yang taat, begitu juga Allah panggil yang maksiat. Ya ibadiyalladzina asrafu, bahkan Allah panggil yang bermaksiat dengan nama hamba-hambaku, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka yang bermaksiat jangan putus asa. Dipanggil kita oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kembali kepada Allah, menyadari perbuatan kita, minta ampun kepada Allah, merengek di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bertaubat. Dan Allah mengatakan innallaha yuhibbut tawwabin. Allah mengatakan aku cinta kepada mereka yang selalu bertaubat. Sebagaimana juga orang-orang yang taat jangan sampai melampaui batas sehingga dia merasa dia kuat, dia timbul sifat ujub, timbul nanti takabur, sombong, merasa sudah surga di tangannya. Bahkan bukan hanya merasa surga di tangannya, dia berhak untuk menentukan orang ini di surga, di neraka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadang-kadang ia merasa dia dan bubuhannya yang meyakini seperti keyakinannya yang di surga Allah Subhanahu wa taala, selainnya tidak berhak untuk masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Surga neraka itu haknya Allah semata. Ketika Allah ciptakan makhluknya, Allah mengatakan ini di surga aku tidak peduli, ini di neraka kata Allah aku tidak peduli. Hadza fil jannah fala ubali wa hadhi fin nar fala ubali. Selesai. Maka itu ulama kita yang paling takut hal itu. Semakin banyak mereka ibadat kepada Allah, semakin banyak takut mereka kepada Allah. Semakin banyak ketaatan, ketakwaan mereka, semakin takut mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak merasa aman dari penyebab murka Allah Subhanahu wa taala. Itu orang yang kenal dengan Allah Subhanahu wa taala. Semakin banyak ibadat semakin takut, bahkan lebih takut daripada mereka yang tidak ada ibadatnya. Bahkan lebih takut mereka yang taat kepada Tuhannya Allah daripada orang yang maksiat kepada Allah Subhanahu
wa ta'ala. Mereka tidak merasa aman, maka itu mereka selalu mengatakan ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnin, ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam. Mereka minta agar dimatikan dalam agama Islam. Husnul khatimah. Sampai ada di Habib Haddad nanti di dalam kitab beliau mengatakan ada seseorang yang kenal tahu nilai husnul khatimah. Dia disuruh pilih. Andaikan engkau memilih, engkau di kamarmu ini, di pintu kamarmu ini meninggal husnul khatimah, dan engkau di pintu rumahmu meninggal syahid misalnya, yang mana yang kau pilih? Aku mengatakan aku akan pilih di pintu kamarku. Kenapa? Karena aku tidak tahu ketika aku melangkah dari pintu kamarku ke pintu rumahku, barangkali ada hal-hal yang namanya yang menghalauku dari husnul khatimah, maka aku tidak akan selamat. Masya Allah. Mudah-mudahan Allah berkahi insyaallah majelis kita di malam hari ini. Apapun menjadi hajat kita lahir batin dunia akhirat, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sampaikan. Maafkan salah khilaf kita, ampuni dosa kita, dijadikan kebaikan bagi kita semua. Terima amal ibadat kita. Allah berikan kita ilmu yang bermanfaat. Allah mudahkan kita untuk melakukan kebaikan, amal-amal soleh, menjadi hamba yang dekat kepadanya, dekat kepada Rasulnya, mencintainya, mencintai Rasulnya, dicintai Rasulnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana ia kumpulkan kita di saat ini, ia kumpulkan kita insyaallah di mahsyar bersama Nabi kita Muhammad, di surga bersama Nabi kita Muhammad. Dan apapun menjadi hajat kita, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sampaikan, dan kita berharap mudah-mudahan Allah bantu kita, bantu setiap kita untuk revolusi akhlak kita. Mudah-mudahan kita berharap Allah bantu kita semua, setiap individu kita, untuk kita merevolusi, memperbaiki, setelah baik menyempurnakan akhlak kita. Mata ada akhlaknya, telinga ada akhlaknya, lisan ada akhlaknya, kaki namanya tangan, perut, kemaluan ada akhlaknya, dalam bermuamalat ada akhlaknya, ada sopan santunnya, ada adabnya, ada budi pekerti yang diajarkan, diwariskan oleh Nabi kita Muhammad. Mudah-mudahan insyaallah Allah mudahkan kita untuk melakukannya, dan mudah-mudahan kita berharap semua kita dan hamba Allah yang muslim muslimah, mereka semua memiliki akhlak yang telah diwariskan oleh Nabi Muhammad, dan mudah-mudahan berkat akhlak itu yang belum mendapatkan hidayat untuk memeluk agama Allah, mudah-mudahan Allah berikan mereka hidayat untuk memeluk agama Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin, amin Allahumma amin. Sekali lagi ya diucapkan terima kasih kepada para habaib yang hadir bersama kita, para ustadz, para asatid, para alim, para ulama, para muallim, kepada semua yang hadir, kru MR, dan kepada pengurus masjid yang kita cintai Darul Nikmah ini dan segala panitianya. Diucapkan ribuan terima kasih, dan insyaallah setiap kali saya namanya ngisi di Darul Nikmah ini, insyaallah saya akan baca kitab namanya Nashah Diniyah wal Wasayah, atau kitab ringkasan Ihya Ulumuddin. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أشرفنا على الله أشرفنا، فتب علينا توبة تكسر لكل هوبة، واستر لنا العورات وامن الروات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي مهبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين الرب يسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول، بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول، بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الهبي وآله وصحبه عدد الطاس صحبه، والحمد لله في البدع والتناهي حمدا كثيرا دائم محبة النسائي. Al-Fatihah.